Dou lako ka vua, ka me tiko tale ga na vuamudou. Ena lesoni eda lesoni kina e rua ena sigalevu ni siga edaidai, ena Aisea na kena wase 5, na tikina e 1 kei na tikina e 2, kei na Joni wase 15, na tikina e 1 kei na 17, e vosa tiko kina o Jisu, e tukuni vaqo ena nona vosa: E so vei keda era bula ena dua na vanua ka vakauqeti ena bula ni rawa ka, kei na bula ni marau, se na bula ni sautu, ka dredre kina vei keda e so meda semata vata na marau kei na rawa ka. Na italanoa ni sulutaga se vutuniyau se na italanoa buli oya sa vakatawana tu na noda talevoni ena gauna edaidai. Eda qoroi ira era cakava se era rawata. Ia na levu ni kena ka eda dau raica se da raica lesuva, na cava sara mada, kevaka eda na vakataroga, na cava sara mada na revurevu ni veika eda na rawata mai kina. O Jisu e titobu na nona kauwaitaka na noda bula meda vua, kei na kena vakasinaiti na noda bula ena Yalo Tabu, ka koto vata kei na kena marau. E sega ni solia vei keda o Jisu na raivotu se veivakaosoosoi meda marau kina. Ia e sureti keda ga o Jisu meda sema donu tiko ki na vua ni vaini me kune kina na marau. Ena Joni na kena wase e 15, tikina e 1, e tikina e 11, eda sa kacivi kina ki na cakacaka e vakaibalebale ka tawamudu. O koya e drodro mai kina na keda isema kei na cakacaka kei Karisito ki na noda bula e taucoko. Ni via vakadewataka o Jisu na dina levu oqo, e vakatura e matada na iyaloyalo matata ka vakayagataki iratou kina na tisaipeli, se vakacava sara mada na irairai ni dua e vua se sema ena vua ni vaini. Na vaini na ivakamacala raraba me baleti ira na Isireli ni ra tamata digitaki ni Kalou. Ia e volai ena iVola Tabu Makawa, era vaini kau mai Ijipita me vaka e tukuni ena Same na kena wase 80 tikina e 8. Na vanua e matata vakalevu kina na iyaloyalo oqo ka kunei ena Aisea wase 5 tikina e 1 ki na 2. Na were ni vaini e davo ena vanua bulabula, ka viribaiti, ka biu tani na kena veivatu, ka tei me vuavuai vinaka, ka ra sa qai nuitaka me vua na vuana, qai vuataka na vua ca. Na were ni vaini i Jiova, e ya na veimataqali ni Isireli. Ni mai vakatusai koya o Jisu, e tukuna vaqo o koya, o yau na vaini dina. E vakatakilai koya ni sa i koya e vakavotukanataki kina na nodra itutu na Isireli, o ira na dauniveiqaravi yalodina vuavuai vinaka ni Kalou. Ena nona vakayacora o Jisu oqo, e mai vakaibalebaletaka na vakasama vou oqo vei keda, tokitaki mai na ivakatakilakila ni dua na uma tamata ki na veiwekani vakatamata yadua, o keda vata kei na Kalou, o koya na ivurevure ni bula vakayalo kei na bula vuavuai. Na imatai ni vakasama e vaka oqo na kena rorogo: Sema vei Jisu ena vakasucuma na vua. Ena Joni wase 15 tikina e 4, e kaya vaqo na kena rorogo: Dou tu vei au, kau na tu vei kemudou. Me vaka sa sega ni vua rawa na tabana vakaikoya, kevaka sa sega ni tu vata kei na vaini. E tukuna vaqo o koya, kevaka dou sa tu vei au, ena vaka tale ga kina koi kemudou, kevaka dou sa sega ni tu vei au. Ni cavuta na veivosa oqo o Jisu, e dusia tiko na bibi ni kena na noda veisemati o keda vata kei koya. E vakaturi e matada e dua na bula meda vakaraviti keda vua na Kalou. Na vakaraviti keda vua na Kalou e gadrevi kina me vakaraitaki mai na bula i Jisu. Ena noda bula, ena veika kece ga eda vakayacora, meda nuitaka duadua tiko ga na Gone Turaga o Jisu Karisito. Sa vakananumi keda o koya ena noda ulutaga levu ena yabaki sa oti, na ulutaga ni marama na yabaki sa oti, me vakalesui mai na irairai kei Jisu. Ia ena rawa vakacava ni vakalesui mai vei keda na irairai kei Jisu? E dau yali na irairai kei Karisito ena gauna e malumalumu kina na noda sema vei Jisu. E dau yali na irairai kei Karisito ena gauna eda sega ni sema donu kina ena vua ni vaini. Ia me vakalesui mai vei keda na irairai kei Karisito, ena rawa duadua ga ni kunea na noda bula na irairai kei Karisito, ke donu tiko na noda sema donu tiko iko vata kei au vua na Kalou. Ia e tu tale ga eso na ka eda dau nanuma na tamata meda ravi kina, baleta ni tu kina na veika eda na rawata. Ia o ira na veika oqo, era ka wale ga, era vakaiyalayala ga, ka sega ni ra veika tudei. Meda rogoca mada na veika e tukuna o Jeremaia na parofita, na kena wase e 17 tikina e 5, tukuna vaqo o koya, ena ca na tamata, sa vakararavi kina na tamata, ka goleva na liga ni tamata, ka lako tani mai vei Jiova na lomana. E vica na ka e dusia vei keda o Jeremaia ni na yaco vei keda, eda na vaka na luve ni yali ni veikau. O koya eda na sega ni kunea ni sa yaco mai vei keda na veika vinaka, eda na tikotiko ga ena vanua dravuisiga mai veikau, e tukuni vaqo, ena vanua masima e sega kina ni tawa. Oqo e dusia tale ga, e rawa ni bula na tamata, eda na sega ni rawa ni bula na tamata ena taudaku ni Kalou. E vakaikuritaki, ke vakaikuritaki na itukutuku oqo e via dusia vei keda ni da na oca ga. Kevaka eda na vinakata meda vakararavi ga vua na tamata. Na tamata e dau gadreva ga na Kalou, baleta ni sega ni dua na ka e tu vua. Na tamata me bula kina, se me rawata kina na bula, e tiko ena Same 16, tikina e 2, e kaya vaqo na daunisame, au sa kaya vei Jiova, oi kemuni ga na noqu Turaga, na noqu vinaka sa vu duadua ga vei kemuni. E kaya o Jisu, ena sega ni rawa ni vua vakai koya na tabana kevaka sa sega ni tu vata kei na vaini. E vaka kina ko i kemudou kevaka dou sa sega ni tu vei au. Na tabana e rawa wale ga ni vua kevaka e sema donu tiko ena vua ni vaini. Oqo na vanua ena lako mai kina na noda vakani. Oqo na vanua e lako mai kina na noda vagunuvi vakayalo. Oqo tale ga na vanua, oqo tale ga na irairai ni veika e vakadrodroi tiko mai kina na ivurevure ni noda bula. Ena Jeremaia wase 17 tikina e 7 ki na 8, kei na Same 1 tikina e 3, sa kalougata na tamata sa vakararavi vei Jiova, ka sa nuitaki Jiova ga. Ni na vaka na kau sa tei ena bati ni uciwai, sa vakateteva na wakana ena bati ni uciwai, ena sega ni kila ni sa yaco mai na katakata, drauna tale ga ena drokadroka, ena drokadroka tu, ia ena yabaki ni dausiga ena sega ni nuiqawaqawa kina, ena sega tale ga ni mudu na nona vuavuai. O koya, oya na gagadre ni bula, ni noda bula, meda sema vaka kina tiko ga vei Jisu Karisito, meda na rawa kina ni vua. Ena lesoni edaidai, e veitalanoa tiko kina o Jisu kei iratou na tisaipeli ena Joni na kena wase e 15. Ena gauna dredre, baleta ni ra sa vakanamata tiko, ni sa vakanamata tiko o Jisu ki na kauveilatai. Eratou vakasamataka na tisaipeli, ni kaya vaqo o Jisu, ni o koya sa na vakarau lako. Na vakasamataka tale ga o Jisu, ni eratou vakasamataka na tisaipeli, se na vosa oqo, dou tu vei au. Ena yali mai o koya vei iratou. Ia e dua na itukutuku e vakatavulici iratou kina o Jisu me tukuna, ni na tiko e dua koya oqo me na dau liutaki iratou tiko ena veigauna kece ga, sa i koya na Yalo Tabu. Dou tu vei au, e vakadewataka meda tiko ga vei Karisito, vei Karisito meda varaviti keda vua ena veigauna kece ga. Kena ibalebale, kevaka e via tukuna tiko o Jisu vei ira na nona tisaipeli, kevaka sa na lako o koya, o ira oqo na tisaipeli mera nuitaka na Kalou na Yalo Tabu. Mera nuitaka na Yalo Tabu. Na Yalo Tabu o koya ena tiko vata kei ira. E vaka tale ga kina vei keda na ivavakoso ena yakavi, ena sigalevu ni siga edaidai. E via vakadewataka vei keda o Jisu ni o keda na noda inuinui bula sa i koya na Yalo Tabu. E rauti keda ena veigauna kece ga, e kaya o Jisu, dou tu vei au, kau na tu vei kemudou. Ena sega ni rawa ni vua vakai koya na tabana, kevaka sa sega ni tu vata kei na vaini, ena vaka tale ga kina ko i kemudou, kevaka dou sa sega ni tu vei au. Emeni. Vinaka na ikarua ni noda vakasama, kena iulutaga tiko, ko Jisu Karisito e namaka meda vua. Na lesoni oqo, vakabauta ni dua na lesoni talanoa kilai levu. Ia e lesoni rawarawa ni da na rawa ni wilika tu ga. Ia da raica kina e dua na cakacaka levu e tiko kina. Na ikarua ni vakasama, na kena iulutaga, ko Jisu Karisito e namaka meda vua. Na tikina e 2 e tukuna, a tabaqu kece ga sa sega ni vua, sa kauta laivi yani ko koya. Ia na tabaqu kece ga sa vua, sa samaka ko koya me vua vakalevu sara. E rua tiko na cakacaka eda raica ni tukuni tiko ena tiki ni Vola Tabu oqo, na tikina e 2. Na imatai na kena samaki, kei na ikarua na kena semati. Eda kila ni dua na ka e samaki, e levu na kena ivakamacala. Cukiraki na kena qele, vasuasuataki, biu yani na kena maniwa, cava tale da rawa ni cakava kina. Ia na kena ikarua na sema. Qo e dua na cakacaka levu, na sema eda kila tiko ni dua na ka e musuki tani mai na dua na vuna ni sa sega tu ni bula vinaka, e tauvimate, se sega ni bulabula. E vaka tale ga kina ya na noda bula na tamata. E caka vaka kina na kena veisemati se na noda sasamaki. E kila ni kevaka e sega ni taucoko tiko na noda bula, keda na sega ni samaki rawa. E rua na ka tiko i kea, meda na veisemati ka samaki na bula, ka meda na semati rawa kina me na rawa ni taucoko ka vua kina na noda bula. Eda raica kina na ituvaki ni vunivaini qo, eda na rawa ni kila na Kalou ga na vunivaini, o keda qo na vakabauti Jisu na tabana, se o ira na tisaipeli na taba ni vaini. Eda sa tiko edaidai ena dua na gauna dredre, dua na gauna veicurumaki na bula. Levu tale ga na ka dredre lako curumi. Ia da na qai vakatataro tiko se da sema vakacava, se da na samaki vakacava na veika kece oqo. Ia na mataka nikua, au via vakadeitaki keda tiko ena tiki ni Vola Tabu oqo. Na tikina e 2, tabaqu kece ga sa sega ni vua, sa kauta laivi yani ko koya. Ia na tabaqu kece ga sa vua, sa samaka ko koya me vua vakalevu sara. Sega tale ni dua na gaunisala eda na samaki kina, se samaki kina e dua na bula ni tamata. Na samaki ga ena vosa ni Kalou. Vakatara na nomu bula me sasamaki, se me samaka na vosa ni Kalou. Ia taumada, kevaka ena sega ni sema rawa tiko na nomudrau wa ni veivosaki kei na Kalou oqo, ia mo kila tale tiko ga ena dredre tale ga mo na samaki. Semata na wa ni vosavosa, masu vagumatua, masu vua na Kalou sa tabogo. Koya ena qai semati iko, ena qai rawata tale ga mo na samaki. Sega tale ni dua na ka ena rawa ni samaki kina. Da samaki ga ena vosa ni Kalou. Kaya kina na tikina e 3, dou sa qai samaki ena vuku ni vosa kau a vosataka vei kemudou. Kaya tale ga kina na vosa i Paula vei iratou mai Iperiu, na wase 4 na tikina e 12, e kaya vaqo, dou sa qai samaki ena vuku ni vosa kau a vosataka vei kemudou. E nona vosa na Kalou e kaukauwa, ka bula, ka mucu na isele iwabati rua, ka gata na vosa ni Kalou. Da raica kina na kaukauwa ni Kalou e tiko ga ena nona vosa. Sega tale ni dua na vanua e tiko kina na kaukauwa, na vosa duadua ga ni Kalou. Ia na veika kece oqori e levu tiko na kena vakatataro, semati lesu tiko ga mai ena loma ni matavuvale. Levu na veika ena vakatatao tu ni noda bula, ka da sega ni rawa tiko kina ni samaki, ka da sega ni rawa tale ga ni tubu bulabula kina. Baleta ni da sega ni vakatara tiko na vosa ni Kalou me samaka noda bula. Kevaka eda sa samaki, eda na qai rawa ni tubu bulabula, ena qai rawa ni tau mai na vosa ni Kalou, ena vua, ka da na raica tale ga ni vuavuai vinaka. Ia e dua na taro levu eda na tarogi kina, se vanua cava eda sa semati keda tiko kina. Tarogi tiko kina na itubutubu na dauniveisusu. I vei na vanua eda sa sema tiko kina? Se i vei na vanua eda sa semati ira tiko kina o ira noda tisaipeli, se o ira na luveda? I vei na vanua eda sa semati ira tiko kina? Eda sema donu tiko, se da semati ira donu tiko, se da sa semati ira cala tiko. Ia e dua ga na gaunisala vakaturi tiko ena siga levu vinaka nikua, meda semati ira ga ena vosa ni Kalou, baleta na vosa ga oqo ena qai rawa kina na tiko bulabula, tubu bulabula, ena rawa tale ga kina ni vuavuai vinaka na noda lewe ni vuvale. Na levu na bolebole sa lako curumi tiko ena gauna nikua, ka vakadinadinataki ni da sa sega ni qarava rawa, eda sa sega ni rawa tale ga ni walia rawa. Ia na veika kece oqori na taro e lesu tiko ga i vale. Tarogi tiko kina itubutubu, e tarogi tiko kina dauveisusu, era tarogi kina veiliutaki ni lotu, era tarogi tale ga kina veiliutaki vakavanua, tarogi tale ga kina veiliutaki vakamatanitu. Eda sa raica na levu ni veika sa yaco, kei na levu tale ga ni leqa sa tubu tiko e Viti ena gauna edaidai. Dua ga na vanua meda semati keda kina. Meda semati keda ga ena vosa ni Kalou, baleta na vosa ni Kalou duadua ga ena vakasavasavataki keda, ena vakavuna vei keda na bulabula, ka da na rawa ni vuavuai vakalevu ena gauna oqo. Ni da vakadavori keda donu ena veisemati oqo, ena qai wali rawa na noda leqa. Ena rawa ni saumi na noda taro. Ena rawa tale ga ni da na vukei, eda na vakayaloqaqataki, eda na vakadeitaki, eda na vakaukauwataki, eda na vakacegui, eda na bula. Na ikatolu ni vakasama ka kena iotioti, na kena ulutaga, eda lesi meda lako ka vua. Na vakaruataka tale, eda lesi meda lako ka vua. Ena tikina e 16, dou sa sega ni digitaki au, ia kau sa digitaki kemudou, mo dou lako ka vua, ka me tiko tale ga na vuamudou. E cavuta o Jisu ni ra sa digitaki na vakabauti koya me ra vua, ka me tiko tale ga na vuadra. Oqo e vakadewataki me ivalavala kei na itovo e vakaraitaki mai kina na loloma ni Kalou, o koya e vinaka ka tudei na kena revurevu. E kaya o Jisu, dou sa sega ni digitaki au, ia kau sa digitaki kemudou, mo dou lako ka vua, ka me tiko tale ga na vuamudou, me solia kina vei kemudou ko Tamaqu na ka kece ga dou sa kerea ena yacana. E vakavoqataka tale o Jisu vei iratou na tisaipeli ena ilakolako mai ni nona veiqaravi kei na nodratou veitalanoa ena tabarua e cake mai Jerusalemi. E ke mai rogo tale kina na nodratou digitaki me ratou vua, na vua e tudei, me rawa kina ni veika kece ga eratou kerea vua na Tamadratou ena soli vei iratou. E dua na veivakacegui levu ena bula vaKarisito ni dua na noda itavi. Eda kila kina na inaki ni bula ka vakaibalebale tale ga kina na bula. Na noda itavi na tamata eda sa vakabulai se vakabauta meda vua. Ia na vua oqo sa i koya na cakacaka vinaka. O koya na cakacaka vinaka oqo e sega ni cakacaka vakayago. Kena ibalebale, e sega ni cakacaka mai na noda dui kaukauwa ga, ia mai na Yalo Tabu. Era vua ni Yalo Tabu. Ena Efeso ena kena wase 2 ena tikina e 10, ka vaqoka na vosa, ni da sa nona cakacaka, ka sa caka meda tu vata kei Karisito Jisu, me ia na ivalavala vinaka, o koya sa vakarautaka e liu na Kalou meda kitaka vakakina. Na kena ibalebale, e tukuna tiko eke o Karisito ni digitaki keda. E sega ni da vakabulai wale ga, ia meda cakava na cakacaka vinaka se ivalavala vinaka. Oqo na vua e tudei. Oqo e dua na kena ivakaraitaki. Na vua sa i koya na yalodra o ira era sa vakabulai ena nodra rogoca ka vakabauta na itukutuku vinaka kei Jisu Karisito. Oqo na vua e tudei ka tawamudu. Na bolebole, na ibole ni marama lotu Wesele e vuravura. Mo kilai Karisito ka vakaveikilaitaki koya yani. Oqo e sega ni bole me cavuti ga. E bole ka tu kina na noda itavi meda cakacakataka ena veisiga. Oya na noda vakaveikilaitaki Jisu. Tekivu sara ga mai na noda vale, ena vanua ni cakacaka, ena noda isoqosoqo, ena loma ni lotu, se vei ga na vanua e donumaki keda kina na kena matanicagi, meda tukuni koya kina. Baleta na rawai ni yalona e dua me veivutuni ka vakabauti Jisu, sa i koya oya na vua. Na vua e tudei ka tawamudu. Kaya o Jisu, mo dou vua ka me tiko tale ga na vuamudou. Oqo e so tale na ivakaraitaki ni vosa oqo, mo dou vua ka me tiko tale ga na vuamudou. Ena Kalatia na kena wase 5, mai na tikina e 22 ki na 23. Oqo ira na itovo e vakatakilai mai kina na ivalavala ni bula veisau ka okati tu me vua e tawamudu. Na loloma, na reki, na vakacegu, na vosota vakadede, na yalomalua, na yalololoma, na vakabauta, na yalomalumalumu, kei na ivalavala malua. Ena iVakatakila ena kena wase 14 tikina e 13. Ni ra sa vakacegu mai na nodra cakacaka, ena qai muri ira na nodra ivalavala. O ira oqo na ivalavala ni bula vaKarisito, na vua ni noda tu vata kei Karisito. Na ivalavala e kilikili kei na itutu eda sa kacivi kina ni da nona na Turaga. Eda kilai tani kina ni da duidui, baleta ni da sa tawasei tani me da nona duadua ga na Kalou. Oqo na vua me laurai tiko ena noda bula o keda eda semati keda tiko vei Jisu Karisito. Na vakarokorokotaki ni Kalou ena veiyasa ni noda bula kece ga. Kena ibalebale, na noda yadrava me donu na noda ilakolako ena veisiga ena mata ni Kalou. Na noda vakayacora na veika e dodonu, na veika e dina, kei na veika e savasava. Na noda yalodina ena noda qarava na noda itavi, na noda lako tani mai na ivalavala ca ka kabita na vinaka ena veigauna taucoko. Na noda dau kauwai kei na noda veivuke ki vei ira era sa lotu, kei ira na tamata kece ga era gadreva na noda veivuke. Vakaraitaka vei keda na kai Samaria dauloloma ena Luke na kena wase 10, tikina e 29 ki na 37. Na italanoa oqo e matanataki kina na loloma ni Kalou ena nona lomani na tamata mavoa ka taroga kina o Jisu, o cei vei iratou oqo sa wekana o koya era sikabotei koya na daubutako? Na kena isau, o koya ga sa lomana. E tiko tale ga ena Maciu ena kena wase 25, tikina e 34 ki na 40. Ni kau a via kana, ko ni a solia vei au na kakana. Au a via gunu, ko ni a vagunuvi au. Au a vulagi, ko ni a kauti au ki vale. Luvawale, ko ni a vakasulumi au. Au a tauvimate, ko ni a mai raici au. Ni kemuni a cakava vua e dua era lalai vakaoqo, ni a cakava vei au. Oqo na vua e gadreva me raica ko Jisu Karisito vei keda. Oqo na vua ni noda semati keda tiko vei Jisu ka vakabasikataki ki na ivalavala vinaka ka matanataki ena veika eda vakayacora ena veisiga. E bolei keda na marama tina na noda iulutaga edaidai, ka vaka tale ga kina vei kemuni na ivavakoso. Baleta na noda lotu e dodonu me vua, ka me laurai na vatuka ni noda sema tiko vei Jisu Karisito. Vakacava na balavu ni gauna ni noda vakabauti Jisu? Sa vakacava na balavu ni noda siga dina tiko? Sa vakacava na balavu ni noda dauvunau tiko? Eda sa vakadinadinataka tiko li ni sa vua ka tiko tale ga na vuada? Oqo e sega ni noda rawata na iyau se na veika me baleti keda. Oqo na revurevu ni tu vata kei Jisu kei na nona tu vei keda o koya, ka vakabasikataki ena noda bula kei na noda veiqaravi, ka sa laki laurai na mawena ena nodra bula tale eso. Ni sa laurai na mawe ni noda veiqaravi ena vuku i Jisu, ka vu mai na noda veisemati vakatitobu ka vakaveivolekati vata kei koya, eda na tubu mai na dua na kaukauwa ki na dua tale na kaukauwa, ka da na vakayagataki vakalevu sara me da ivakayaco ni loma ni Turaga ena vanua eda bula tiko kina. O koya, mo dou lako ka vua, ka me tiko tale ga na vuamudou. Emeni.